Thusim khat ana ngai kit u hite. Tunia thusim ihin ngai diu hi ahile, isopi pau Gigin Chungloi, Molkon Bazar, Saikul in ahin sut. Amatah in ahin toh thusim tahtah khat ahi. Tun aman ahin sei bangbang, ahin sut bangbang in ana ngaikhom kit tau hite. Keima hi thusim jih kha jong kahipoi, chule midang banga thepna chihna sangtah nei mi jong kahipoi. Lekha jih mi writer jong kahipoi. Vanthamjol a kathilmu kiti thusim kahin sei ding hi keiman kasatah kathilto ho lah a akidang pen khat ahi jeh a, mipi lah a seilou thei kahipoi. Vanlaijol a thil kidang chu keima bouseh in kamu ahipon, kaloipa khat toh kamu khom lhon ahi. Hiche kaloipa toh kathilmu lhon hi achesa 2018 lang chu ahitai. Kaloipa toh kathilto jou a pat keiman jong kathilmu lhon chu gimnei kasa mama in, hijeh a chun kaloi kapai, insung mi khat le ni koma vang kana sei e. Ahin koiman vang akidang tave cha jong eitipeh pouve. Atahsan lou jeh u hilouvin, alungdon jeh uva sei ding hetlou man a thipbeh ahiu chu kagingmon ahi. Hijeh chun midang koma kana vel sei tapoi. Achesa kum 2013 a chun Shillong tolpi a BA sim dinga chun kanaopa toh kana kalsong lhon e. Agom lamlam in sei leu hen, Shillong kalhun lhon a chun eimi numei khat hostel bolna a kanaopa chutoh kaga um kha khelkhel lhon in ahi. Kaumnau chu eimi pasal ngen mi 13 kaga kisutoh uve. Kaumna hostel a chun Lalneo Manlun kiti khat, Saikul block sunga Songjang kho haosate chapa khat jong ana umin ahi. Mi tamtah lah a chun kei jong ama chutoh kahung kihou hou lhon le, Saikul gamkai mi che kana hi lhon jeh a chun kingailutna jong sangchom dehset dan in akilangin ahi. Mun chom gam chom a um hon ihet dehset diu ahi. Hiti chun hiche ni a pat a chun ucha dan a chun kingailu tah a chun kahung kivop lhon in ahi. Mun chom a nu le pa jaolouna a um kiti chu genthei thoh ding chu asa a lha ahi. Hahsat dammo veiset kiti hoa jong kakiveto lhon in, hiti chun kingailu tah a chun chuti ahi a, in lang che phat ahi jongle atamjon kana potkhom ji lhon in ahi. Chuti ahitan in langa dinga chun kahung doh tauve. Hiti chun kakivop ngai bang a chun in lang kahung lhun phat u jongle kei jong amaho kho langa kaga che jin, jan khat jan ni ti ho kaga geh jin ahi. Ama jong chutima chu ahi. Phat ahung che chen kanaopa jong Imphal a aum kit tai. 2018 June, July vel a chun Imphal Zomi Villa a kanaopa umna muna chomkhat um dinga chun kache suh in, phai kalhun lhon a chun kaloipa kaga call le phone ahin lan. Kei jong Khongsai venga ka u te in a ka um e ahin ti phat na chun kakipah lheh jinge, ajeh chu Zomi Villa vel a akium khah lou jeh in koima kihetpi kivoppi ding kanei lou ahi. Imphal khopi sunga mihem tampi um vanga kei chu gamthip lah a um toh thakhat chet kahi. Hiche phat chun kaloipa kom jona chun kache tai. Amaho in mai kalhun a chun insunga ana tou uvin, kei jong insung lut ding kakisan, angai banga kin jong kengkoh kisutna insung galut ding kati laitah a chun kalungthim a chun kidang tah khat ahung kilang e. Kalungthim a chun vanchung lang vet ding bou chu akilangin ahi. Kengkoh khao kasut toh vanlang vet kaga kop le kahinkho a kamu khah lou gulpi len tahtah ni chu chunglang a chun aleng lele lhon e. Phaisung aum kimvel lhon a vanlaijol a akithol lele lhon chu kahin mudoh tai. Pasal kahi vanga kathilmu chu kidang kasa behseh jengin kapeng jah jing tai. Kaloipa Lalneo jong chu ahung chomdoh in, kathilmu chu kavetsah le ama jong kidang asan. Ahkhongai abang jingin ahi. A unu insunga um jong chu akoudoh in, kachuti vet tauve. Ka phone chu lahdoh a video lah ding kati kit le, ka phone battery dimsetna kipoh chu ka phone kihongdoh thei mongmong talou. Ka phone chu total shutdown ahitai. Sun laitah ahi vang a chun go aphin chipchip kit in, koima avahdoh avah le aumlou pettah ahi kit e. Golpi teni chu vantham jol a minute 5 tobang hiti chun akivai lele lhon e. Alim lhun jong chu kichat tijat jat aum jingin, akithol lele jing lhon e. Golpi teni alet dandan chu aeroplane tebep ahi lhon e. Video a kapdoh thei dinga kagot vang a chun ka phone u chu shutdown ahi jeh a chun upai mongmong aum thei poi. Kidang kasauvin katimul u akithou jing e. Golpi teni alet dan chu aeroplane tebep ahi lhon e. Video a kapdoh thei dinga kagot vang uva chun ka phone u chu shutdown ahi jeh a chun upai mongmong aum thei poi. Kidang kasauvin katimul u akithou jing e. Vetna vet ngamsan jong ahi lhon poi ahinla, thil kidang tah khat kit chu ahile, golpi teni chu chomkhat setpi jouva chun vanlai jol a akithol mang lhon tai. Amani akithol mang phat na chun ka phone u jong aboi kit tapoi. Keihon jong upai dang kanei tapouvin, kicha sasa le kithing pumpum a chun danggol uva chun vanlai jol a golpi teni umchan chu lamvet na chun kamo vet tauvin ahi. Kathilmu u chu akidang valin, ahilchet jong aumpon, atepi ding bei a kidang ahi. Golpi teni kithol lele sunga phone ho jong manchah theilouva achama shutdown ahi jong chu kidang ahi. Golpi teni chun ei control u tina ahi. Lhagao lam thudol toh gate kah dinga chu vannoi hi Satan lalna gam ahin, Pathen tailou Satan control jou ding aumpoi ti jong avetsahna ahi. Hiche kathilmu hi atahtah a thilsoh kidang ahi. Konkhat in proof aumpoi tia asei maithei ahi. Video ahiloule photo kakapdoh theilou jeh a chun proof gapeh thei ding chu umlou tahbeh chu ahi nai, hijongle proof um henlang um hih jongle kamit tah a kamu mongmong ahi jeh a chun mipi koma kasei ngam pel ahi. Kaloipa Lalneomanlun, Songjang village le a unu jong chu dongleu chun hichu evidence proof ahi jing e. Koiman akidang tave eitipeh hijongle kei dinga kahinkho a thil kidang tah khat ahitah jeh a chun tuni chen gei ahin kasumil thei pon. Kageldoh kom le kahinkho anom ji poi. Thusim akichai tai. Hiche thusim a hung kisei hi atahtah hinte tia nagel em? Nalunggel u comment a hin sei uvo. Aban ana ngah jing u hite.